Incwadi yeGenesis isahluko sesesibini indima yeyesixhenxe. Bhayibhile yam endiyifundayo ithi uYehova uThixo wambumba umntu ngothuli lwasemhlabeni, waphefumlela impefumlo yobomi emathatheni akhe, umntu ke waba ngumphefumlo ophilileyo. Incwadi yeGenesis chapter 3 verse 18. Uyakudla ukudla kokubila kobuso bakho, ude uyele emhlabeni, kuba ubuthatyathwe kuwo, uluthuli, uya kubuyela kwaseluthulini. Incwadi yeGenesis chapter 18 verse 27. Sendide ndathetha enkosini yam, ndiluthuli nothuthu. Incwadi yeNdumiso chapter 103 verse 14. Uyakwazi ukubunjwa kwethu, ekhumbula ukuba siluthuli. Dumiso umbumbi ukhona. Xa ndihlanganise ezi ndima zonke ndithi our God is able. Funa ukumbuzo othi kukho nto engamnqabelayo uThixo? Is there anything too hard for God? Ngumbuzo buciko lowo. UThixo sizokumbona eluthulini ukuba akanantanga. Kunjalo nje wazishiya izifundiswa zibhidekile. He exposed the scientist, biologists, ewe, ngalo msebenzi, kuba luthe uthuli lawufika ezandleni zakhe, akulubumba, kwavela amathambo, kwavela inwele, kwavela ulusu, kwavela imisipha, kwavela izihlunu. And at his own command he commanded the blood to circulate. NguThixo wam lowo. Uthatha uthuli lodwa, luthe lawufika uthuli ezandleni zomdali, kwavela umntu enento yonke. Ayikaziwa nanamhlanje ukuba kwenzeke njani luthulini kuvele le nto siyiyo namhlanje, kangangoba njengoba ndimapha nje ndiluthuli, kangangoba njengoba ndiluthuli nje, ndathi ndawugqiba ndathatha uthuli, ndathi ndawugqiba ndazala uthuli. Kunjanje ndingumfundisi omkhulu, umfundisi waseKomani, kangangoba napha ndingumfundisi wothuli. Kunjanje ndikhokhela uthuli, kangangoba the worst part of all, ndabizelwa ukuba ndizoqhuba lo msebenzi apha, ewe, kwataluthuswa. Ndathi ndawufika ndafumanisa uba aba bantu ndizobaqhubela lo msebenzi baluthuli, bathi mandizoqhuba umsebenzi wothuli. Kangangoba the worst part of all, nabantu abakhaphe le femeli nabo baluthuli. Kangoku sisimati zonke, elowo nalowo uzimisele njalo njalo, kuba kafuna ubhuda umcimbi. Kodwa uThixo uthi uluthuli. Makabonge uThixo kaSirayeli, kuba ndikholelwa xa ndisithi kuwe, ewe, irawundi yokuqala uvela ngumnkabankabe, ngumbumbi. Kule nto abantu bangakwazi uyenza, uThixo uyakwazi uyenza. Kodwa kwesibini uthi uYobhi 19 verse 25, uyakusukeme phezu kothuli lehlabathi. Okwangoku usemi onono aba njalo njalo, nodiyazi njalo njalo, silapha sonke simi apha, kodwa at last Michael shall stand up. Uzawusukeme uMikhayeli. Kunjalo incwadi kaDaniel chapter 12 verse 2 ithi kuyakuvuka abaninzi kwabaleleyo ekuthulini. Kuround 1 ebengumbumbi, kuround 2 uzawuza engumvusi, kuba uthi unazo neziciko zokufa nezelabafi. Ndimuvuko, ndimubomi, nokuba ubani uthe wafa ekholwa, wodla ubomi. Musa ukoyika, ndingokuqala, ndingokugqibela, yaye ndifile. Ndingobudlayo ubomi kusemaphakade nasemaphakadeni, ndinazo nezitshixo zokufa nezikabafileyo. Ndeva izwi liphuma emazulwini lisithi, bhala uthi, banoyolo abafi abafela enkosini. Ukuthabathela apha, ewe, utsho umoya, baphumle ekubulalekeni kwabo, imisebenzi yabo ilandelana nabo. Andithandi, bazalwana, ukuba ningazi mayela nabalele ukufa, ukuze ningabi buhlungu njengabanye aba bangenathemba bona. Kuba xa sikholwa ukuba uKrestu wafa wabuya wavuka, kwangokunjalo naye uThixo woza nababalele ukufa ngayo inkosi yethu Yesu Kristu kunye naye. Kuba siyakutsho ngelizwi lenkosi ukuthi abo babudlayo ubomi abasayi kubaphangela abalele ukufa, ngokuba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini inendanduluko, inelizwi lesiphatha zithunywa, inexilongo likaThixo, baze abafele kuKrestu bavuke kuqala. Sandule thina babudlayo ubomi baya kuba besekho ekufikeni kwenkosi, siculele emafini kunye nabo, siye kuyikhalela inkosi esibhakabhakeni, size sihlale sihleli sindawonye nenkosi. Ngoko ke thuthuzelanani ngala mazwi. Yabonani, ndinixelela imfihlelo. Okunene asiyikulala kufa sonke, kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Kuba liyakulila ixilongo, bavuke bonke bengenakonakala. Kuba kumele okonakalayo ukwambatha ukungonakali, nokufayo ukwambatha ukungafi. Xa ke okonakalayo kuthe kwambatha ukungonakali, nokufayo kuthe kwambatha ukungafi, liyakwandula ukuzaliseka ilizwi eli lokuthi ukufa kufincele eloyisweni. Kufa, luphina ulwamvila lwakho? Hadesi, luphina uloyiso lwakho? Ulwamvila lokufa sisono, amandla esono ngumthetho. Makubulelwe ke kuye uThixo osinikayo uloyiso olo ngayo inkosi yethu Yesu Kristu. Njengoba uThixo ngobulumko nothando lwakhe athe wayeka umkhonzazana wakhe ukuba alale kule ndawo, siyamnikela emhlabeni, umhlaba emhlabeni, uthule luthulini, uthuthu eluthuthwini, ngethemba elinoyolo lokwenziwa ngakumbi kwalo mzimba. Kuba lo mzimba wokuthobeka kwethu uyakwenza umiliso komzimba wozuko lwakhe, ngokusebenza kwamandla walowo unakho ukuzithobela phantsi kwakhe zonke izinto. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha, kuba elokuqala izulu nowokuqala umhlaba udlule, nolwandle alusekho. Ndaza mna Yohane ndawubona umzi ongcwele, iYerusalem entsha, isihla ivela kuThixo, ilungisiwe okomtshakazi wonjisela indoda yakhe. Ndeva izwi elikhulu liphuma emazulwini lisithi, yabona, umnquba lokaThixo nabantu, uyakuhlala nabo emnqubeni, yena uThixo abe nabo enguThixo wabo. Azisule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo, kungabi saba kokufa, nasijwili, nantlungu, nakukhala, kuba izinto zokuqala zakuba zigqithile. Waza lo uhleli phezu kwetrone wathi, uyabona, izinto zonke ndizenza ntsha. Bhala, kuba lawo ngamazwi ayinyaniso athembekileyo. Masithobeni intloko.